Upernaviup nunaqarfiinut qulimiguulimmik angallassiniarneq ima ajornartorsiutaatigaaq. Allaat Kullorsuup nakorsiartarfia nakorsaatinik amigaateqalerluni. Ilaana amigaatinik ulikkaarpugut. Inuugujoq allanittaaq aamma nutaarsiassaateqarluta Qanorooq decembarip aallaqqaataani aallartinneqarput, isiginnaarluarisi. Upernaviup nunaqarfiinut qulimiguulimmik angallassiniarneq ima maannakkoqqissaaq ajornartorsiuteqartigaaq allaat Kullorsuup nakorsiartarfia nakorsaatinik amigaateqalersimalluni. Aammalu Upernavimmut nakorsiartussaagaluit angallannissaqannginnertik pillugu nakorsiartinngitsuuinnarneqartarlutik. Qulimiguulik Bell 212 silamik taamatullu teknikkimik peqquteqarluni Upernavimmiit Upernaviup nunaqarfiinut sivitsortumik angallassisinnaajunnaarpoq. Tamannalu Kullorsuarmi nakorsiartarfimmi nakorsaatinik amigaateqalernermik kinguneqarpoq. Ilaana amigaatinik ulikkaarpugut. Taamani timmisartoqannginnami soorlu nunguuttoortara soorunami aamma inuit maani ikalaaramik nakorsaatit ikattaat ataneqaraangamik nunguttaramik amigaateqarpugut nakorsaatinik. Kullorsuup nakorsiartarfiani nakorsaatinik amigaateqarneq kisimi ajornartorsiutaanngilaq. Ajornartorsiutaavortaaq Upernavimmut nakorsiartussat aallanngitsoortartut amerliartornerat. Tassa aatsaat timmisartoqaratta ilaatsippoq kisianni ilaa unaarnikipput soorlu siit nakorsaat toqsaa nakorsaat tamakku unaartinkiivai Upernavimmut nakorsaat tamakku nakorsaat aasarimmat tamakku uninnikipput kisianni allat maanngaanniit nakorsiartussat tassa aamma utaqqipput suli. Bell 212-ip silamik aammali teknikkikkut ajoquteqarluni timmisartuussisinnaajunnaarneranut eqqugaasut ilagaat nukappiaraq 13-inik ukiulik Nuussuarmi najugalik. Taassuma sivitsortumik siuserisarnera pillugu Upernavimmi siutip nakorsaanit misissorneqartussaagaluarpoq. Nakorsaqarfimmi sianerfigitippugut unitsiinnarneqarluta sisamanngornermi 24-ani siutip nakorsaa aallarniarmat. Angumerisinnaajunnaaramiuk misissortinnissaa taavalu suliarineqassappat suliarisinnaajunnaaramiuk. Kaperlaap nalaani Upernaviup eqqaani silaannakkut angalaniarnerup ajornartorsiutitaqartarnera nutaajunngilaq. Ukiorpassuanngortunili atugaasarsimalluni. Taamaattumillu naalakkersuinikkut suliallit taavani angalaniarneq pillugu iliuuseqartariaqalernerat Kullorsuarmi nunaqarfimmi aqutsisunit piumasarineqarpoq. Isumaqarpunga tamanna aamma naalakkersuinikkut akileraarfigineqartariaqalersoq ukiorpassuarni taamatut kapallannerani taanna ajornartorsiut nalaattuarparput aammalu aaqqiissuteqarfiginiarneqartarnerani oqariartarfigineqartarata. Kullorsuarmi nunaqarfimmi aqutsisut ilanngullugu kaammattuutigigaluarpaat Air Greenlandip qulimiguuliutaa S-61 ajornartorsiutip aaqqiiviginissaanut timmisartuussinnaannginnersoq. Tamannalu pillugu Air Greenland Qanoruumiit paasiniaavigatsinni akipput S-61 inunnik angallassinissamut atorsinnaanngitsoq annaassiniutitut atorneqarnissaa pillugu immikkut isumaqatigiissusiorfigineqarnikuummat. Kommune Kujallermi inuusuttuaqqat 18-29-nut ukiullit ilinniarfissaqannginnertik suliffissaaleqisunngortartut amerlapput. Ajornartorsiut kommunalbestyrelsimi ippassaq immikkut oqaluserineqarpoq. Kujataani inuusuttuaqqat 18-29 ilanngullugu ukiullit siullerpaamik misissuiffigineqarput 2015-imi. Taama ukiullit nalunaarsorneqarsimasut 314-iupput, taakkunannga 34,4 procentit, tassa inuusuttuaqqat 108 ilinniarfissaqannginnamik suliffissaqannginnamillu ikiorsiissutinik pisartagaqarlutik. Soqutigisakka nuannarisakkalu aallutikkusunnerusarakkit. Kujataani 18-29-nut ukiullit ilaat angut una inuusuttortoq 19-inik ukiulik siornali suliffissarsiortarsimagaluarpoq, suliffissarsiortaraluarneralu iluatsissinnaaneq ajorpoq. Kommune Kujallerli Namminersorlutik Oqartussat peqatigalugit iliuusissaminnik ujartuilerput. Ukiup ataatsip ingerlanerani suliffissarsiortuarsimagaluarpoq. Tassa pisiniarfikkujuna suliffissarsiortaraluarama iluatsissinnaanngilaq. Kasper Titussen kommunimit aningaasanik pisartagaqaannarniarnani nammineerluni iliuuseqartaraluarpoq. Immaqa ukiaq ataasingajak. Suliffissalli ajornaqaat. Ilungersunartukuluuvoq tassa ila aamma aningaasarseerusunnartarnermut ila aamma pissaqartariaqaraanni sulisariaqarami. Kommunalbestyrelse tamarmik oqariartuutai. Kommune Kujallermi Kasper Titussenittut ukiullit, tassa 19-inik ukiullit. Ilanngullugit. Ilinniarfinnut ingerlariaqqisimanngitsut suliffissaqanngitsullu amerlammata. Annertunerpaamik. Kommunalbestyrelsimi ilaasortanit ippassaq immikkut oqaluuserineqarput. Kujataani neqassuseq eqqarsaatigalugu kisiat amerlavallaarput. Namminerisatsinnik. Qanoq iliuusissanik ujartuisoqarpoq. Kommune Kujalleq ajornartorsiut pillugu siornatigut qanoq iliuuseqartarsimanngilaq. Ajornartorsiulli maanna ima annertutigilerpoq qanoq iliuuseqarnissaq avaqqunneqarsinnaajunnaarluni. Uagut pisortani pikkorinnerusariaqarsimasussinnaavugut, malinnaaffiginerusinnaasariaqarsimagaluarparput immaqa siusinnerusukkut iliuuseqartarnikkut. Tassani killinnginnissaat anguniarlugu. Namminersorlutik. Kommuni Namminersorlutik Oqartussat suleqatigalugu inuusuttuaqqat ilinniarfissaqanngitsut suliffissaqanngitsullu malinnaaffigineqarlutik aqqutissiuunneqarnissaat ingerlanniarpaat. Tassa inuusuttut ataasiakkaarlutik nalilersuiffigineqartussanngorput. Aammalu taamaalilluni malinnaaffigeqqissaarneqarsinnaanerat ukiuni tulliuttuni ingerlanera eqqarsaatigalugu pisissanngorluni. Siusinnerusukkut qanoq iliuuseqartoqarsimasinnaagaluarnera nassuerutigineqarpoq. Qanoq iliuuseqartinnginneqanngippat taava takusinnaavarput aamma tassani kommunimi qanoq naleqarsinnaanerat piffissaq sivisera ingerlatinneqassappat taamatut. Pineqartunullu ilaasoq siunissamut takorluugaqarpoq. Qallunaatut pikkorissaqqaarlunga Danmarkimi eqqarsaatigaara taava tulliani igasutut. Piareersarfiusimasoq massakkut Majoriaq suleqatigalugu inuusuttuaqqat suliffissaaleqisunngortartut malinnaaffigineqarnissaat kommunimiit ilanngullugu oqaatigineqarpoq. Pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfiit ammasut matoqqavallaarput. Nunatsinni inatsisitigut isumannaassusia pillugu eqqartuussiserisut siunnersuisoqatigiit nalunaarusiaminni ilaatigut taama naliliipput. Ja. Nalunaarusiaq pisortamit nuannaarutigineqarpoq. Vi er faktisk glade for rapporten. Nalunaarusiaq iluarisimaarparput. Isumaqarpugulli imarisaasa ilaat inuiaqatigiinni oqallisigineqartariaqartut. Nalunaarusiaq nunatsinni inatsisitigut innuttaasut illersugaanerat, pineqaatissinneqartussatut unnerluunneqarnermi sullinneqarnerat, aammalu pineqaatissinneqarsimasut atugarisaat pillugit imaqarpoq. Nalunaarusiamilu ima oqaasertaqarluni pinerluttunik isumaginnittoqarfik isornartorsiorpaa. Kalaallit Nunaanni pinerluuteqarsimasunut inissiisarfiit parnaarussivittut matoqqasutut atorneqaraluttuinnarlutik, matui parnaaqqallutik, unngerutissiat kapinartulli takussaallutik, aammalu inuiaqatigiinnut avatangiisinut killilerujussuarmik attaveqarlutik. Taamatulli oqariartuuteqarneq kipparippallaartoq pisortaq isumaqarpoq. Det er klart, at når den er så kort, så er der ikke plads til så mange. Nalunaarusiaq naatsunnguugami sammiviit tamaasa sammisinnaanngilai. Pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfinniittut assigiinngitsut pingasuupput. Tassa pineqaatissinneqarsimasut ammasuniittussat, pineqaatissinneqarsimasut matoqqasuniittussat, aammalu politiinit tigummigallagaasut. Inissiisarfimmiittullu akuleriitsillugit. Ammasuni inissiisarfimmiittussat eqqorneqartarput. Det kan gøre det svært at få en hverdag til at fungere, så det handler jo også rigtig meget om bygning. Ulluinnarni inuunerisa ingerlaannarnissaat ilungersunartarpoq. Taamaammat taama illuutigut qanorlu sananeqarsimanersut apeqqutaaqataapput. Nuummi parnaarussivik matoqqasoq 2018-imi ammarneqassaaq. Taassumalu kingorna inissiisarfiit ammasut ammanerulernissaat neriuutigineqarpoq. Sinerissamili inissiisarfiit pineqaatissinneqarsimasunut tigummigallagaasunullu aamma atorneqartarmata inissiisarfiit siunissami qanoq atorneqarnissaat eqqartorneqartariaqalersoq pisortaq nassuerpoq. Tilbageholdt af politiet, eller som er Politiinit tigummigallarneqartut matoqqasunilu inissinneqartussat suli ammasuni inissiisarfimmiittussaapput. Taamaammat eqqartorneqartariaqarpoq inissiisarfiit qanoq atorusunnerigut. Nunatsinni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfiit ammasut arfiniliupput. Kalaallit politikeriisa takorluukkersaarutaat qanoq sivisutigisumik aningaasalersussagatsigit Dansk Folkeparti tunuliaqutaralugu Folketingimi ilaasortaq Søren Espersen aviisimut Jyllands-Postenimi ippassaq saqqummersumi allaaserisaqarluni taama aperivoq nangillunilu. Sooq Danmark Kalaallit Nunaannut iluaqutaasussamik aningaasarpassuarnik atuissava? Kalaallimmi politikerit ulluinnarni marluinnarnik suliaqarunarput. Kalaallit Nunaata namminiilivissinnaanerata piviusorsiortuuneranik imminnut salloqittaallutik. Aammalu Danmarkimit USA-miillu aningaasanik sapinngisamik amerlanerpaanik pissarsiniссaminnut periarfissanik ujartuillutik. Søren Espersen allappoq. Savalimmiormiut nunat avannarliit siunnersuisoqatigivini, nunat avannarliit ministeriisa siunnersuisoqatigivini ilaasortanngornissartik utaqqisariaqassavaat. Tamanna Sermitsiaq AG-p allaaseraa. Savalimmiormiut ilaasortanngornissamut qinnuteqaataat nunat avannarliit siunnersuisoqatigiviniit itigartitsissutigineqarpoq. Savalimmiormiut ilaasortanngornissamut qinnuteqaataat nunat avannarliit siunnersuisoqatigivisa aqutsisoqarfiata Keflavikimi novembarip ulluisoq 28-anni aamma eqqartorpaat. Ilaasortanngorsinnaannginnerallu tassani aamma aalajangerneqarluni. Apeqqut taanna Savalimmiormiut Danmarkillu siullermik oqaluuserisariaqassavaat, siunnersuisoqatigiit aqutsisoqarfiat oqartoq Sermitsiaq AG-p allaaseraa. Inuk pillugu paasissutissanut inatsit, tassa persondataloven, ullumi atuutilerpoq. Inatsisillu atuutilersup illersortussaavaatigut paasissutissat uatsinnut tunngasut illersussallugit. Inatsit nutaaq ullumi atuutilersup ulluinnarni inuttut paasissutissatsinnut tunngasunik digitaliusunik illersortussaavaatigut. Jamen, persondataloven giver nogle mere ensartede. Inuk pillugu paasissutissanut inatsit pisortaqarfinni suliffeqarfinnilu namminersortuni assigiinnerusunik maligassaqalerput. Taamaasilluni qulakkeerneqarpoq uagut innuttaasutut paarilluarnerusinnaalerluta. Passe bedre på os som borgere. Teknologi aqqutigalugu inuk pillugit paasissutissat tamanut siammarterneqarnissaanut, soorlu makkununnga tunngasut. Din seksualitet. Suiaaqatigiinnut sorlermut samminerit paasissutissat taamaattut katersorneqaqqusaanngillat toqqorlugillu. Facebookimi illit nammineq saqqummersitatit tamanut siammartersimasatit nammineq akisussaaffigaatit. Taamaattumik tassuuna saqqummiussat inatsimut illersorneqanngillat. Pisortanit paasissutissat ilinnut tunngasut pillugit inatsit maanna pisinnaatilerpaatit paasissutissat mianernartut ilinnut tunngasut taamaattoqassappat datamiit peersinnaalersillugit. Du må gerne gå ind og bede. Pisortaqarfik piumaffigisinnaavat paasissutissat ilinnut tunngasut peerneqassasut. Inatsit nutaap annertuumik pisortaqarfinni sulinermi allannguisussaavoq. Taamaammallu ukiut tulliit pingasut pisortaqarfiit nalimmassarnissaminnut danskit oqartussanit periarfissinneqarput. Datatilsyni suli nakkutilliisussaatitaassaaq. Taamaluttaaq inuit pillugit paasissutissanik atuinermi nalunaarutiginninnerit Danmarkimi Datatilsynimut suli ingerlatinneqartassallutik. Inatsit immikkut kongelig anordningikkut akuersissutigineqarpoq. Annertunerusumik paasisaqarusukkuit digital.gl iserfigalugu paasissutissutit sammisinnaavatit. Brasiliami arsaattartoqatigiit Chapecoensemeersut amerlanersaat timmisartup Colombiami marlunngormat nakkarnerani ajunaarput. Tamannalu soorunami aalassatsitseqaaq. Arsaattartut klubbit Amerika Kujallermi unammiartorneranni Copa Sudamericanami finalimut angusimanertik pillugu Colombialiarlutik timmisartuat nakkarpoq. Ippassarlu unammisussaagaluarput uanilu arsaattarfimmi, tassa Atlético Nacionalimi. Chapecoensemeersut arsaattarfimmi unammiffiusussami ippassaq eqqaaniarneqarput. Brasiliap nunanut allanut tunngasunut ministeria José Serra aamma peqataavoq. Tassanilu ima oqaaseqarluni. De corazón, muchísimas gracias. Colombia, qujanarujussuaq. Arsaatartut Brasiliameersut nunani allanit nersorniarneqarlutillu aamma eqqaaniarneqarput. Nunatsinnut pisut uterfigeriarutsigit. Aalisartut piniartullu saniatigooralugu namminneq kajumissutsiminnik sakkutuutut atorfeqarsinnaalernissaasa periarfissaalersinnaanissaat danskit naalakkersuisortaavinit sulissutigineqalerpoq. Tamannali aalisartumit tigulluarneqarpallaanngilaq. Piniartoq aalisartoq Inuk Berthelsen tamanna pillugu isummereersimavoq. Una sakkutuutut taama oqaratta kajuminnanngilaq. Sakkutuujorusunngilagut. Kajumissutsiminnik sakkutuujunissamut suut toqqammavigineqassanersut apeqqutaatinneqarpoq. Apeqqutaavoq suna toqqammavigineqarnersoq tassani ilaat. Una apeqqutaavoq akersiinneq. Immaqaluunniit imaatigut ajornartorsiornermi ikiuiniarneq. Taanna apeqquterujussuusussaavoq. Ajornartorsiortoqassappallu ikiuukkusuppoq. Soorunami uanga ilisimasakka naapertorlugit nammineq inuttut tunniukkusussinnaavunga arlaatigut ajornartorsiortoqarpoq inunnut. Annaassiniarnerimmi misilittagaqarfigai. Annaassiniarnerit arlallit tamatta aqqusaareernikuuagut aalisartuusugut tamavitta. Immami sulineq inuussutissarsiutigaa taamaasillunilu suliffini ilisimasaqarfigilluarlugu. Kisianni ilisimaaruarput imarput qanoq innera. Taava tassani imaani sulinissatsinnut piareersimavugut saaffigineqarnissarput amigaatigiinnarparput. Sillimaffigaarput taamatut sulinissaq. Kisianni soorunami atorfivittut kajuminnanngilaq. Saniatigooralugu ikiuinissatsinnut piareersimavugut. Naak aallaat ulluinnarni atugarigaluarlugu. Arlaannik ajornartorsiortoqartillugu ikiuisinnaavunga. Kisianni inuit tungaanut aallaasaatissalluni saperpara. Kalaallit uummataaniinngilaq taanna. Aalisartut piniartullu kajumissutsiminnik saniatigooralugu sakkutuutut periarfissinneqarnissaat qanoq ilusilersorneqassanersoq suli aalajangiunneqanngilaq. Tamakkuuppullu ullumikkut takutissinnaasagut, unnussiorluassamaarniarisi.